verso 16. Vamos a leer allí la palabra del Señor. Todos a una voz. Porque de tal manera amó Dios al mundo que ha dado a su Hijo unigénito para que todo aquel que en él cree no se pierda, mas tenga vida eterna. Diga gloria a Dios. Siéntese, tenga la amabilidad en el nombre del Señor Jesús. Bueno, yo quiero comentarles en esta noche cuán grande ha sido el amor de Dios para conmigo y también cuán grande es el amor de Dios para con usted. Yo me entregué al Señor más o menos entre la edad de 16 y 17 años. Vengo de un hogar disfuncional. ¿Qué es un hogar disfuncional? Un hogar donde mis padres no se comprendieron, no se entendieron y tomaron la decisión de divorciarse. Más o menos eso fue teniendo yo como 11 años y mi hermano 10. Ellos peleaban mucho porque cuando uno no tiene a Dios en el corazón, hermano, uno siempre desea es la satisfacción personal y no mira por el beneficio y por el placer y la comunión con la pareja. Uno sin Dios en el corazón siempre soy yo, y la mujer mire a ver qué hace. Y eso era mi papito. Mi papito, gracias a Dios que él murió en Cristo, él se entregó al Señor. Pero mi viejito, él cogía el sueldo y se lo gastaba jugando billar. En cambio, a mi mamá sí le tocaba trabajar duro a esa señora y el sueldito de ella entonces sí era para la comida de los hijos y de todo. Entonces mi mamá dijo, no, pero es que así no se puede. ¿Cómo es posible que yo trabaje y usted gástese el dinero en vicio? Y mamá dijo, no, yo así no me lo aguanto más. Aparte de todo, también mi papá la golpeaba. Y aparte de todo, también le era infiel. Pues, imagínese, yo no le echo la culpa a mi mamá porque, ¿para qué? Mi mamita es una señora muy responsable. Pero llegó un punto en que no aguantó más. Y eso es lo que pasa en muchos hogares hoy en día. Por eso le recomiendo el Evangelio. Porque el Evangelio te cambia. El Evangelio te mejora. El Evangelio te rescata a tu hogar. El Evangelio te rescata a tu familia. Bendito sea el nombre del Señor. Jesús dijo, el diablo vino para hurtar, matar, destruir, pero Cristo vino para que tengamos vida y vida en abundancia. Denle ese aplauso al Señor en esta noche. Entonces, debido a eso, pues mi mamá se fue para Maicao, donde un tío que yo nunca había conocido ni sabía que tenía tío por allá. Pero malo es el Señor. Un hermano dice, no, es que los parientes, vea, a veces, como les decía, los peores enemigos de uno son la familia. Yo no conocí a ese tío y ese hombre era malo. Pero malo con la familia. Porque con la gente de afuera, no, eso sí era, le regalaba plata. Él tenía más o menos modito, le regalaba plata, les ayudaba una cosa y la otra. Pero con la familia, no, hermano. Allá me llevó con mi hermano a trabajar como un burrito de carga en unas residencias que él tenía en Maicao, en Albania, Guajira se llama. Y allá no había agua cuando eso. Entonces nos tocaba a mi hermano y a mí levantarnos a las 4 de la mañana a llenarle los tanques del agua de las residencias. Y de ahí nos mandaba para el colegio sin desayuno. Y llegábamos del colegio y no había almuerzo hasta las 3 de la tarde que le daban a uno un pedacito de yuca con queso. Y esa era toda la comida del día. Yo por eso cuando me casé, la hermana Nalvis, una vez se le ocurrió ponerme yuca. Es que como ella es costeña, ¿no? El costeño se baja la yuca hasta con suero, hermano. Eso es una fiera, ¿ya? No, pero yo no. Yo cuando vi ese plato de yuca con queso se me vinieron los recuerdos. Yo le dije, mi amor, ¿tú quieres pelear? Me dijo, no, quíteme, póngame la carne, póngamela, así sí me la va. Póngame el vasito de carne, ¿no? Ahora ya saben, si me invitan no me vayan a poner yuca con queso, ¿no? Lo pongo en disciplina, ya te vi el No, si la van a poner, le ponen su pedacito de carne. No, ya superé ese trauma, ya me la como tranquilo. Pero hermano, ante tanto maltrato y tanta cosa, uno se cría con odio. Porque no era solamente el maltrato verbal, porque lo insultaban a uno, y el maltrato en cuanto a la alimentación, sino también eran los golpes.
Entonces viene una señora que uno no conoce, una señora con cara de bruja, y era bruja de verdad, porque tenía a mi tío embrujado a punta de hechicería, y también ella le pegaba a uno, y mi tío tenía dos mujeres, una aquí en Albania y la otra en Maicao. Entonces cuando él se iba para Maicao, donde la otra mujer, la señora se desquitaba con nosotros porque éramos los sobrinos. Entonces, ese resentimiento y ese odio, ¿no?, se iban incrementando en mi vida. Yo decía, pero ¿por qué me pega una persona que no es mi papá? ¿Por qué me golpea esta señora? ¿Por qué? Y mi tío también llegaba y en lugar de colaborar, entonces mandaba a un hombre, yo era un niño, un muchacho de 11 años, mandaba a un hombre a que nos agarrara a patadas y a puños a mi hermano y a mí. Entonces, bueno, ya pasó un tiempito y tuve la oportunidad de regresarme para Bucaramanga, ya a vivir con mi papá y con mi abuela. Pero, hermano, yo llegué que me miraban y era pelea. Ya tenía ya un trauma ya y un odio en mi corazón. Y en esa situación yo nunca pensé que Dios me amara. Yo no pensé que Dios me amara. Y un día estaba trabajando allí en Bucaramanga en un billar. Yo hacía los fritos, las empanadas allí. Y ingresaron una señora que ella se llamaba Carmen, pero era de la Iglesia Pentecostal Unida de Colombia. Y esta señora comenzó a hablarme de Cristo. Yo le cogí un fastidio a esa señora, una rabia, un odio, porque ella me decía, tienes que arrepentirte porque si no te vas para el infierno. Y claro, hermano, pues yo, muchacho que lo que le gustaba era la música metálica, la música electrónica, le gustaba bailar, le gustaba era mujerear. ¿Qué le iba a prestar atención al evangelio? Con el cabello largo, un arete y fumando. Vea, ahí fue cuando esa señora ingresó del odio que yo le cogí, comencé a fumar más, nada más para atormentarla. Entonces yo parecía, eso era un cuartico cerradito, ella me ayudaba a fritar las empanadas, yo las hacía, y ella, y fume, parecía un tren. Y póngale música metálica a esa pobre señora. Bueno, yo le hice la guerra para que la echaran, y me echaron a mí primero. Hermano, vea, y con Dios las cosas no quedan así. Oye, usted se la monta a un hijo de Dios y aténgase, porque ahora Dios le voltea la torta. Ahora yo no conseguía trabajo y conseguí trabajo, ¿saben dónde? En una panadería del Café Madrid, y todos evangélicos de la Iglesia Pentecostal Unida de Colombia. Yo empecé a trabajar ahí porque no conseguía más trabajo. Y ahora me ponían música cristiana todo el día. Y de aquel es Ascanio, que es otra cosa, cualquiera. Hermano, esa música me atormentaba. Yo, no renuncio porque no tengo más que hacer. Pero de tanto escucharla, ya comencé a cantarla. Y después comencé a decirle, póngame en otra, póngame en esa que me gusta. Y la ponían. Entonces ya empezaron a invitarme a culto. Yo, vamos a culto. Y yo otro día. Yo como con ganas de ir otro día. Yo viendo que ya como que tenía ganas de ir, yo dije, no, yo mejor renuncio porque yo evangélico nunca. Primero muerto que bañado en sangre. Evangélico yo nunca. Y renuncié y no conseguía trabajo en toda Bucaramanga y no conseguía trabajo. Entonces me tocó coger otra vez para La Guajira, para donde mi mamá. Cuando llego donde mi mamá, ella no me dice, mijo, ¿cómo se vino? Y no me dijo, ¿cómo se vino? Porque yo era dañado. Yo era pelucita, ¿para qué? Entonces llego de mi mamá, y mi mamá evangélica. Yo, pero y entonces yo vengo yéndola a los evangélicos y me los encuentro. Pero ella era de una iglesia de otra denominación. Y esa iglesia me gustó. ¿Por qué? Porque yo llego a la iglesia de esa denominación
Y el hijo del pastor tenía el pelo por acá. Yo tenía el pelo por acá. Y yo, no, ay, vamos bien. Y el hijo del pastor tenía arete y yo tenía arete. Y yo, oh, está bueno. Y el hombre tocando la guitarra en el altar. Yo, no, está la iglesia mía. Y más encima se bailaban los coros. Y a mí que me gustaba bailar, dije, esta es la mía. Hombre, imagínense si aquí se baila la música cristiana. Un día me pasaron una boleta para una cristoteca. De verdad, hermano, cristoteca. ¿Cómo era eso? Agarraban, ponían luces, humo y música cristiana y a bailar se dijo. Yo dije, no, esto está bueno. ¿Qué diferencia hay en una discoteca cristiana con una mundana? Solamente la música, pero el resto. Es por eso que nosotros, hermanos, yo invito a los jóvenes a no caer en ese error. A no caer en el error de que ahora todos nuestros eventos tienen que tener música de luces de discoteca y ya muchos jóvenes quieren andar bailando. No, hermano, yo vengo de allá del mundo y en esas discotecas y en esos bailes yo no encontré nada bueno. ¿Sabe dónde encontré lo bueno? Aquí en la iglesia del Señor. Alabanzas a su nombre. Y para salir de uno aquí contento y bendecido no es necesario bailar. Lo único es decirle, Señor, aquí estoy yo, y Él comienza a bendecirte y a tocar tu vida. Denle ese aplauso bien fuerte al Señor. Entonces, ya estando en mi mamá, yo dije, bueno, esta señora es evangélica, la iglesia me gustó, pues vamos a hacerla. No, vamos a hacer la musa de que me entrego. Pero yo dije, yo no me voy a entregar, sino porque si mi hermano vivía con ella y no iba a culto y entonces no le daban comida. Y el hombre se volaba a la paredilla para irse a bailar y le daban garrote. Yo dije, no, yo no. Me lo voy a coger con calma. Entonces, vamos a hacer que nos entregamos, ¿no? Y me entregué en esa iglesia. Dije, al final de cuentas me cae bien la iglesia, porque ¿para qué? Oye, hermano, vea, eso comenzaron, hermano. El bocachico más grande para el hermano, yo no bocachicos así, hermano. Mi hermano nada más me miraba con ese odio. Él sí sabía que yo me había entregado a mentirita. Y yo, mira, papá, lo que me estoy comiendo. Y cada vez que el hombre se oraba o no iba a culto, no había comida. Y yo comiéndome esos bocachicos, esa carne, la mejor carne para el hermano John. La mejor, no, eso. Imagínate, mamá vivía con otro señor que era también de esa iglesia. Entonces, ellos contentos porque el hermano John se había entregado. Sí, ¿cómo no? Yo lo que estaba haciendo era pasar el rato para no tener problemas. Pero un día iba vendiendo fruta con la carretilla y encuentro a un señor vendiendo caramelos, dulces, confites. Y pues acá en Bucaramanga es muy normal, o en aquel tiempo era muy normal que el que vendía caramelos también vendía cigarrillos. Entonces yo le dije al abuelo, véndame un cigarrillo. Y él me dijo, no, yo no vendo cigarrillos. Le dije, ¿por qué? Yo, porque yo soy cristiano, me dijo él. Yo le dije, yo también. ¿Usted qué iglesia es? Yo le dije, no, pues yo soy de la iglesia tal. ¿No? Y entonces yo le pregunté, ¿y usted qué iglesia es? Me dijo, yo soy de la iglesia Pentecostal Unida de Colombia. Yo dije, ¿cómo esa plaga llega por acá? Me traía correteado. Otra vez los evangélicos de la Pentecostal, pero bueno. Y él comienza a hablarme de unicidad. ¿Qué le iba a entender yo unicidad ni que nada? Lo que le entendí fue que me dijo, acompáñeme a culto. Yo le dije, pues vamos a ver qué es lo que es. Porque donde voy me los tropiezo estos pentecostales que era. Y me fui para allá. ¿A qué hora empieza el culto? Y él me dijo, allá llegamos a las 4. Hermano, el culto empezaba a las 7, pero el abuelo tenía la hora de oración a las 4, de 4 a 7. Y me llevó desde las 4 y yo ahí, hermano, y sentado en la banca hasta las 7 de la noche. Eso sí que cuando arrancó ese culto, hermano, el único que no hablaba en lenguas era yo. Pero de resto, hermano, no había el predicador cogido el micrófono y toda la iglesia, hermano, hablando en lenguas, llorando en la presencia de Dios. Un culto avivado. Y claro, yo eso en la otra iglesia no lo veía y a mí eso me pareció
algo de locos. Y no me gustó, me dio fue miedo. Sí, yo dije, ¿y esto qué es? Y entonces cuando termine el culto, por allá como a las 8:30, me dice el hermano, ¿cómo le pareció el culto? Le dije, no, esto es aquí una mano de locos, aquí todo el mundo gritando y hablando con él, ni les entiende. Y allá un abuelito llorando, ¿y quién le pegó a ese abuelito porque estaba llorando? Me dijo, no, pero venga otro culto. Y le dije, no, yo por acá no vuelvo más, déjeme en mi iglesia. Hermano, pero algo quedó sembrado en mí. Y la inquietud, vaya. Y dándome en la mente, vaya culto. Y yo, no, pero es que si yo voy a culto también termino chillando. Voy a terminar también allá llorando. Hermano, y no pude, me fui para el segundo culto. Y en el segundo culto, ¿quién le quiere entregar su vida al Señor? Y yo no me entrego. Y lloré. Y yo no me entrego. Y yo... Bueno, terminó el culto, me fui para la casa, pero venía el siguiente culto. Y no pude, hermano, no pude quedarme, irme para otra iglesia. Tuve que irme para la iglesia central de Maicao, allí donde me entregué. Y llegó ese culto, hermano. Y cuando el predicador terminó su mensaje, hizo la invitación, hermano, yo no sé quién me llevó al altar. Lo que recuerdo es que estaba allí postrado de rodillas, llorando en la presencia del Señor, entregándole mi vida por completo a Él. Alabanzas a su nombre. Y algo maravilloso me pasó. Esa frustración, ese odio, esa rabia, esas cargas que tenía en mi alma, hermano, desaparecieron. Y yo salí de allí caminando como entre nubes. Yo me sentía livianito. Bendito sea el nombre del Señor. Qué bueno es entregarle la vida a Jesucristo. Qué bueno es encontrarse con este Dios de amor que te ama. Porque de tal manera amó Dios a este mundo. Pero el problema fue cuando se enteraron en la casa que me entregué a la Pentecostal. Ahí fue donde me tocó tomar decisión. Porque entonces me dijeron, bueno, aquí no gustamos de Jesús solo. Así que mi marido me dijo que o se sale de esa iglesia o se va de la casa. Y uno como buen santanderiano tampoco le deja montar, ¿sí o no? ¿Cuántos son santanderianos aquí conmigo? ¡Dígame! Un santanderiano tampoco se deja. ¡Ah, sí! Dijo mi mamá, o se sale de esa iglesia o se va de la casa. Yo le dije, pues me voy. Y no me humilla ninguno. Y agarré, hermano, 3 camisas y 2 pantalones que tenía en una bolsa negra y me fui. Hermano, y cuando estoy en la calle, ay, Dios mío, ¿yo qué hice? Ahí es cuando uno comienza a pensar, ay, Señor, ¿y ahora qué? Y hermano, yo recuerdo que yo caminaba esas calles de Maicao como loco nuevo. Yo no sabía para dónde ir porque yo no tenía más familia ahí. Yo no tenía más familia ni conocía más a nadie. Y en la iglesia, hermano, una iglesia casi de 1000. Hermano, usted en una iglesia de 1000, hermano, usted es como una hormiguita, usted llega y a veces ni lo saludan a uno, sino sale todo el mundo para su casa y ahí nadie lo conocen a uno. Hermano, y empiezo yo a caminar esas calles, y yo, Señor, me va a tocar dormir como un gamín aquí en la calle de verdad. En un andén aquí tirado. Cuando de pronto veo a un señor sentado allá en la esquina en una silla mecedora. Yo le digo, vecino, ¿usted sabe por aquí dónde alquilan una pieza para un joven soltero? Y él se me queda mirando así y me dice, ¿usted es cristiano? Ya tenía 3 días, yo digo que sí. No, sí. De la iglesia pentecostal. Yo le dije, sí. O sea, yo me quedé aterrado porque, ¿y quién le dijo que yo era de la pentecostal? Dijo, bueno, siga que allá atrás hay un cuarto para usted, una cama y un ventilador. Y yo me quedé con la boca abierta, porque el hombre ni siquiera era de la iglesia pentecostal, era de otra denominación. Para que no dijera, es que él me vio en la iglesia. Ese señor no iba a la iglesia pentecostal, iba a otra. Pero hermano, cuando uno lo pone
A Dios de primero, hermano. Dios honra al que lo honra. Bendito sea su nombre. Por eso es que estoy en esta iglesia. Amén. Por eso es que me entregué en esta iglesia. Por eso es que sigo predicando aquí. Porque aquí fue donde conocí al Señor. Y mis cargas, toditas, desaparecieron. Entonces, yo no sé cómo esté tu vida hoy, pero lo que sí sé es que Dios quiere hacer algo grande y maravilloso contigo, con tu familia y con tu vida. ¿Lo puedes creer conmigo en esta noche? Yo voy a invitar a estar de pie, lo voy a invitar a estar de pie. Quiero invitar al que cree que Dios puede hacer algo con usted, con su familia, con su hogar. Un momento acá al altar para orar por usted en el nombre del Señor. ¿Quién quiere venir? ¿Quiere venir en esta noche? Déjenme orar por ustedes. Vengan. Y no se va a arrepentir, porque la verdad es que Dios lo ama mucho, porque de tal manera amó Dios a este mundo que ha dado a su Hijo unigénito para que todo aquel que en él crea no se pierda. Déjenme orar por ustedes. En el nombre del Señor. Hermano que está allá atrás, no sé si quiera venir esta noche. Quiero orar por ustedes en el nombre de Jesús, para que Dios me lo bendiga y me lo guarde. Arrodíllese en algún momento. Mananalvis, Eliyaína, ayúdenme a orar por estos que están acá en el altar en el nombre de Jesús. Déjenme orar por usted, que Dios va a hacer algo grande. De los hermanos que están allá, ¿hay alguien que quiera venir en esta noche acá al altar? Véngase en el nombre de Jesús, acompáñenme a orar acá. En el nombre de Jesucristo, hermano Luis, ayúdenme a orar por esta familia. Entréguele su vida al Señor en esta noche. Usted dígale: Señor, yo te entrego mi vida con mis defectos, con mis errores. Tú sabes cómo soy yo, porque yo me entregué así. ¿Sabe cómo me entregué yo? ¿Sabe cuál fue mi oración? Yo le dije: Señor, me perdonan la expresión, pero fue así. Yo le dije: Señor, si este hombre que es tan porquería te sirve para algo, aquí estoy yo. Porque yo me consideraba así. Yo me consideraba que no valía nada. Yo pensaba que mi vida no tenía sentido. Yo no tenía ganas de vivir. Por eso yo le dije así al Señor: Señor, si te sirvo para algo, aquí está mi vida. Y ese día le entregué mi vida al Señor Jesús. Oh, soberano Rey de gloria, maravilloso Cristo amado. Invoco tu nombre, Señor Jesús, en estos momentos por este caballero. Que seas tú, Señor, obrando en la vida de él, en su hogar, con su familia, bendito Rey de gloria. Tú sabes la necesidad que hay en la casa, Señor, de este varón. Pero en el nombre de Jesús te ruego que lo ayudes, mi Cristo amado. Grande tú eres, Señor, grande tú eres, mi Dios. Te ruego por esta dama, en el nombre de Jesús. Tú la compraste a precio de sangre y moriste por ella en la cruz. Ayúdale, mi Rey soberano. En el nombre de Jesucristo de Nazaret hay poder. Hay poder en el nombre de Jesús. Grande tú eres, Señor, grande tú eres, mi Rey, grande tú eres, mi Cristo. En el nombre de Jesús yo te ruego por este caballero. En el nombre de Jesús, ayúdalo. Ayúdalo, Rey soberano, ayúdalo. Ayúdalo, Señor. Tú sabes la necesidad que hay en él. Tú lo conoces, Señor, pues tú lo formaste en el nombre de Jesucristo. Te ruego por él. También te ruego, Señor, por mi hermano, que me lo fortalezcas, que me lo ayudes. En el nombre de Jesús, este joven, Señor. Yo creo que tú lo tienes para cosas grandes acá en la iglesia. Ayúdalo, Señor, ayúdalo cada día más. Ayuda a mi hermana en el nombre de Jesucristo, Dios mío, ayúdale. Ayúdale, Padre Celestial. Ayuda, Señor, a mi hermana, te lo ruego en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesucristo de Nazaret. Hay poder en el nombre de Jesús. Ayuda a mi hermano Ronald, Señor, en el nombre de Jesucristo. Grande tú eres, Señor, grande tú eres.